E 60 tau te whakataetae kapa haka o Tamararo e tū ana ki Te Tai Rāwhiti. Nō ngā rā whakatā nei i whai wāhi ai ngā kaihaka ki te whakanui i tēnei kaupapa, me te aha ko te whiriwhiri i ngā kapa ka haere hei kanohi mō te rohe ki Te Arawa a tērā tau. He aha he taonga i tua atu i te wikitōria hei whakanui i ngā tau 60 o te Waihīrere me te Tamararo hoki. I hoki ngā mahara ki ngā tau o muri i roto i ngā waiata ki a Tuini, i roto i ngā waiata ki a Tamararo. Nā rātou te Tamararo tuatahi i toa i te tau 53. Mō ngā toa o tērā tau, Whāngārā mai tawhiti, he hokinga mahara, ēngari e anga whakamua ana. Koinā te ao hou kei, kei te mahute i te pae, kua kitea koe e te rangatahi, nui i ngā rangatahi kai roto i te rōpū nei, ko ngā mea pakeke, ā, kua pau kē te kaha o wētahi, kua karawhetawheta mai ki uta. I tuatoru mai ko Tū Te Manawa Maurea. Ko ōna kaihaka kua pakeke mai i roto i te whakataetae nei, e mau nei i ngā kōrero me ngā waiata a kui mā, a koro mā. Nō Te Hokowhitu a Tū te tūnga whakamutunga hei tū ki te atamira o Te Matatini a tērā tau. Ahakoa kua āhua rerekē ngā, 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 ngā pekepeke haeretanga, engari ko ngā waiata, te ka reka tonu i a rātou e waiata ana, kāre ngaro, kei reira tonu te hokowhitu. Hei whakanui anō i te 60 tau o Tamararo, he hākari mō te hunga i para i te huarahi. Rātou o te, o ngā kaiwhakahaere o tērā wā, ā, ka tae mai ki tēnei wā. Ā, ināianei ki te titiro tātou i ngā whakahaere o Tamararo, e kai hea mai, kai hea mai. Kia pakari ake te reo, koirā hoki te tino taonga kei roto i ēnei mahi. He kaupapa e ora tonu ana i roto i ngā uri whakaheke, te ahua nei e kore hoki e mimiti. Irana Smith, Te Karere.